kon tơring păng tôm pôl. 'Nhăk dui ŭnh hơyuh truh tơ đe kon pơlei ti jơminh tơdrong pơjang kăl đơ̆ng đang păng teh đak. Kơ tơdrong pơjang âu duh wă to đon kơ đe kon pơlei. Dôm tơdrong pơjang kăl duh săng cha pơm gơh, lơ̆m tôm tơdrong noh, trong cha chi pơka pơtruh ŭnh hơyuh tơ dôm anih atai ateng. Đei khul pơjang năng kơ ŭnh hơyuh Việt Nam duh săng cha pơm, 'măn kơ gơ̆l tôm tơdrong pơjang tôm sơnăm âu sơ̆. Wă kơ pơjoi atŏk kơ tơdrong jang sa tơ đe kon tơring, duh thoi tôm tơdrong pơjang anai tơ jơ̆p ja kơpal teh. Minh pah noh duh wă tơiung kơ tôm tơdrong pơjang săng cha pơm gơh đĭ. Âu chi trong tơdrong pơjang duh oei chăt tơ'bôh tơ dôm anih achon tơsĭ gah teh duh thoi tơ đe kon pơlei, wă kơ atŏk tơdrong cha phu iŏk tơ Việt Nam bơ̆n duh thoi tơdrong pơjang kơjăp. Lơ̆m tôm sơnăm âu sơ̆ pơm kiơ̆ trong dui tơlei ŭnh hơyuh tơ jơ̆p ja teh đak, lơ ŭnh hnam đe kon pơlei duh săng cha yua ŭnh hơyuh tơ Việt Nam bơ̆n păng tơ dôm achon kơwah ataih. Lơ anih achon tơsĭ duh săng đei cha yua ŭnh hơyuh kơnơm kơ tơdrong cha bơ̆. Dôm tơring achon tơsĭ đei dui tơlei ŭnh hơyuh pơtruh tơ đe kon tơring wă kơ atŏk tơdrong pơjang păng dang ei duh 'bôh tơdă ŭnh hnam hei tơnuh săng jur. Wă pơm 'lơ̆ng tơdrong cha dui tơlei ŭnh hơyuh truh tơ achon tơsĭ, anih pơjang năng kơ ŭnh hơyuh gah anăp duh đei cha tơlĕch rơtăl hlak jên cha pơjang kiơ̆ trong chi pơkă. Kơnơm thoi noh, wă pơm 'lơ̆ng tơdrong cha pơtruh ŭnh hơyuh kơ đe kon pơlei plăt năr plăt 'măng păng pơm kiơ̆ tơdrong pơkă đơ̆ng chính phủ. Phú Quốc duh jih kơ phô achon tơsĭ kơgơ̆l tơ Việt Nam đei tơdrong cha pơtruh ŭnh hơyuh păng tơdrong hơyuh arih rơngơp 'lơ̆ng. Sơnăm 2007 thủ tướng chính phủ duh săng đei trong cha pơgơ̆r dui tơlei ŭnh hơyuh truh tơ anih achon âu. Dơ̆ng rŏng kơ 5 sơnăm adrin khei 4 sơnăm 2014, anih tơm năng kơ ŭnh hơyuh gah anăp duh săng cha dui tơlei ŭnh hơyuh truh tơ Hà Tiên, Phú Quốc, klaih kơ noh dơ̆ng dơ̆ng anih teh truh tơ achon Phú Quốc, păng lơ trong tơlei ŭnh hơyuh anai pơtruh ăn anih âu. 'Bơ̆t săng đei ŭnh hơyuh boi păng lơ tơdrong pơjang cha tơgŭm ăn kơ Phú Quốc, wă kơ tơiung lơ tơdrong pơjang sa tơ đe kon pơlei đĭ. Dôm tơdrong thoi noh bơ̆n duh pơra truh trong tơlei ŭnh hơyuh đei cha dui lơ̆m tơsĭ pơtruh tơ Phú Quốc, duh đei 'bôh atŏk tơpă kơ tơdrong pơjang cha thông tơ đe kon pơlei. Năr 27 khei 12 sơnăm 2016, thủ tướng chính phủ duh săng cha chih hla bơar pơkă pêng 'bar jrô hngam dui tơlei ŭnh hơyuh truh tơ Kiên Bình, Phú Quốc păng trong pơjang jơ̆p ja teh đak. Năr 23 khei 2 sơnăm 2019, anih tơm năng kơ ŭnh hơyuh gah anăp duh săng pơtơm kơ tơdrong dui tơlei ŭnh hơyuh truh tơ Kiên Bình, Phú Quốc. Duh kiơ̆ kơ tơdrong pơjang anih tơm công ty gah ŭnh hơyuh gah anăp, duh đei pơjao dui tơlei ŭnh hơyuh truh tơ Kiên Bình pôk tơ Phú Quốc. Păng tơdrong âu truh tơ achon tơsĭ Phú Quốc nhôn duh gô atŏk kơ tơdrong pơjang hơwel pơkă ăn wă kơ tơiung tơdrong pơjang tơ Phú Quốc. Mă 'bar dơ̆ng wă kơ kơjăp tơdrong wei sơnêp 'bơm thoi yơ atŏk tơdrong pơjang tơ Phú Quốc păng tôm tơdrong pơjang sa anai đĭ. Âu duh jĭ tơdrong cha dui tơlei ŭnh hơyuh 220 tơdrong đei 'bôh tơ Việt Nam đei cha pơm. Jĭ minh lơ̆m tôm tơdrong pơjang săng cha pơm gơh tơ anih tơsĭ. Dơ̆ng rŏng kơ pơklaih tơdrong âu duh gô cha dui tơlei ŭnh hơyuh truh tơ anih anai dơ̆ng. Hrơ̆m păng tôm tơdrong lơ̆m tơsĭ 110 kilôvôn kơna tơdrong pơjang tơ đe kon pơlei bơ̆n duh đei cha 'bôh hơbli tơdah thoi tơ Phú Quốc, jĭ trong tơdrong pơjang sa kơjăp ăn kơ đe kon pơlei tơnôm sơnong tơdrong cha wei sơnêp gah anăp teh đak bơ̆n. Minh lơ̆m tôm tơdrong pơjang kăl hăt chat dui tơlei ŭnh hơyuh truh tơ gah kơwah anih anăp. Âu tuch ti minh lơ̆m tôm tơdrong pơjang wă kơ tơm đet atŏk gah tơdrong chă dui tơlơ ŭnh hơdruh truh tơ Phú Quốc truh sơnăm 2030. Păng trong pơjang truh sơnăm 2040, kơjăp pơdrŭ ŭnh hơdruh kơ đe kon plei pơyua gah tơdrong giao thông tơ anih achon tơ si Phú Quốc dah đĭ đăng kơ phố Phú Quốc. Du kiơ kơ tơdrong pơjang sat seng tơlĕch jên lơ tơnap tap, yua trong rơgei 'nao tang ei, kơna đĭ đăng kon bơngai păng tơmam tuh tơ kơjăp tơ anih tơ si. Tơdrong chă iŏk anih teh tơmăn wă pơchrang tuh đei chă pơm kơplah 'bar pă jơ̆m lơ tơnap tap tơhlăk. Lơ̆m tơdrong chă sir chrang tơ đak tơ si, du jru hloh kơ 90 met, jơ̆m lơ tơnap tap, du đei chă bơ̆ dang 50 truh 60 chrang. Kơna pơm thoi yơ tơdrong âu tuh kơjăp tơ anih tơ si, păng hơyuh kơ năr pi 'lơ̆ng, kial pơhŭt, tơdrong iu yơr tơpă păng tơnap tap lơ̆m tơdrong chă pơm. Tôm 'măng kial pơhŭt hơyuh kial dơ̆ng tăl đăm hloh kơ noh, dah tơdrong đak tơ si tŏk jur phara tuh săng pơm ăn tơdrong chă bơ̆ dui kơjung iă. Tơdrong chă chơ tôm tơmam khul bơngai pơjang tuh kơnơm lơ̆m tôm anih. Tơdrong chă bôk păng pơjang char tap ling lang dơ̆ng tôm anih âu wă kơ dah iă kơ tơnap. Tơgĕch lơ̆m khei năr 'lơ̆ng wă kơ pơyua kơ tơdrong chă bơ̆ dah hmĕnh păng dah klaih lơ̆m tôm tơdrong pơjang tơ anih tơ si. Wă pơm 'lơ̆ng tơdrong âu thoi lei kơdâu pơlong păng khei năr lơ̆m tơdrong pơm pơjang. Dơ̆ng sơnăm 2019 truh dang ei, khei năr hơyuh plĕnh teh gah anăp âu pơma atŭm tơ kơwah tơ si Phú Quốc pơma pha kơdih tuh đei 'bôh hơplih. Nhôn tuh săng chă 'bôh, mă loi inh đei 'bôh hloh kơ 30 sơnăm âu, tơdrong đei chă lĕch tơ Trường Sa tuh bơ̆ đei tơnap thoi ha hrei. Thoi gah anih tơ si pơmơ̆t anăp tuh tơnap hăt chăt tơdrong chă chơ tơmam truh tơ anih âu. Tôm anih tơm năng gah tơdrong pơjang mir kăn hăp tuh săng chă tơguôt păng tôm char wă chă chơ mu chuah tơmo truh tơ anih chă bơ̆, athăm dơ̆ng păng kơsô jên tuh tŏk ti. Pơnhang thoi noh sơnăm âu tuh 'bôh tơdrong chă bơ̆ tơguôt ti băl adrin kăn hloh tơnap tap, nhôn tuh wă pơm đang tơdrong săng chă chi pơkă. Khei năr 'mi kial pŭk păk thoi âu tuh tơnap tap ti, chŏng nhôn đei âu tuh adrin wă pơm đang tơdrong pơjang kiơ kơ trong dơ̆ng teh đak. Lơ̆m tơdrong chă pơjang dự án âu tuh đei trong chă pơgơ̆r dơ̆ng anih jang trung ương khul năng gah ŭnh hơyuh Việt Nam, hrơ̆m păng tơdrong chă tơgŭm dơ̆ng Ủy ban nhân dân char Kiên Giang. Tôm tăl anih pơjang đei sơnong tuh săng pơm 'lơ̆ng tơdrong pơjang. Adrin kăn hloh tơnap tap pơlong đol lơ̆m tôm tơdrong chă bơ̆. Hrơ̆m păng trong chă tơgŭm dơ̆ng tôm tăl truh dang ei, trong tơlei ŭnh hơyuh 220 kilovolt Kiên Bình Phú Quốc tuh săng bơ̆ wă giăm klaih, giăm kơ tơnhăk ŭnh hơyuh truh tơ đe kon plei tơ anih achon tơ si Phú Quốc pơma pha kơdih păng đĭ đăng char Kiên Giang pơma atŭm. Truh dang ei bơ̆n tuh đei 'bôh trong tơlei lơ̆m tơ si đei 14 anih, nhôn kăl kơ dui lơ̆m anih noh iu kơ 'mi kial âu kơnh. Dang 14 anih dơ̆ng tuh gô bơ̆ klaih adrin tôm anih anai dơ̆ng. Wă dah hmĕnh klaih lơ̆m tơdrong chă tơgŭm tuh 'lơ̆ng ti. Dơ̆ng rŏng kơ tuh săng chă pơm trong tơlei ŭnh hơyuh Kiên Bình Phú Quốc đei chă 'bôh pơyua tơpă kơ đe kon plei mă loi chă tơdrong pơjang tơ kơ phố achon Phú Quốc. Hrơ̆m păng tơdrong pơjang kơjăp wă kơ tơmĕt tơdrong chă thông pơjang gah tơ si. Anih pơdruh ŭnh hơyuh khei năr âu sơ̆ tuh đei chă 'bôh tôm tơdrong pơjang săng kơjăp thoi noh. Kơna pơm thoi yơ tơdrong pơjang âu tuh gô 'lơ̆ng ăn kơ achon Phú Quốc. Inh tơchĕng lei păng tơdrong pơjang trong tơlei 220 kilovolt âu gô pơdruh ŭnh hơyuh kơ đe kon plei âu kơnh tơ chĕp ja anih kơ phố Phú Quốc. Trong tơlei ŭnh hơyu kin ƀĭnh Phú Quốc dơ̆ng teh đak, thoi lei kơpang ti đon rơgei juai dơ̆ng kon bơngai Việt Nam, hrơm păng trong rơgei 'nao tôm tơdrong pơjang đon pơnô kơm adrin, tôm bơngai pơjang sơnong dơ̆ng đe kon pơlei. Đĭ đăng adrin, wă kơ tơnôm pơm đang sơnong tơdrong chă pơlong nol, găn hloh tơnap tap. Minh pă noh dơ̆ng, hrơm păng trong đei Đảng Chính phủ pơjao ăn, tơnôm tơiung tơdrong pơjang tu thoi anih pơdrŭ ŭnh hơyu, tơ chơ̆p jă teh đak. Tơdrong pơjang âu tu 'bôh kăl hăt chăt kơ Phú Quốc, mă loi chăt wă kơ atŏk kơ tơdrong chă thŭng, nhôn tu sang chă năng tơ Phú Quốc, jĭ minh tơdrong kăl hăt, thoi tôm anih ăn kơ tơmoi truh chă thŭng, anih pơdơi pơdoi, anih chă ngôi. Păng trong ŭnh hơyu pôk adroi, tu đei 'bôh tôm sơnăm âu sơ̆, anih pơjang năng gah ŭnh hơyu anăp tu sang adrin pơtruh ăn 552 tơring achon tơsĭ tơ teh đak bơ̆n. Păng tôm tơdrong pơjang thoi tơ Trường Sa char Khánh Hòa, Phú Quý char Bình Thuận, Côn Đảo char Bà Rịa Vũng Tàu, lơ trong tơlei ŭnh hơyu tu đei chă hơpli thoi tơ kơphô Phú Quốc, tơ Hòn Sơn, Hòn Tre, tơring Kiên Hải, Hòn Nghệ, xã achon Sơn Hải, trŏ tơring Kiên Lương, xã achon Tiền Hải, trŏ lơ̆m kơphô Hà Tiên, păng lơ tơdrong pơjang wă pơm kiơ̆ sơnơ̆t Trung ương 4 chăl 10 tơdrong pơjang tơ achon tơsĭ Việt Nam.